Mi pfumeleleni ni ya dyondzisa mara ni ta zama ku ni nga lehisi. Aleluya. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. A yi ka mabuku ya Matewu, Matewu 21. Matewu 21 hi ta hlaya verse 18 hi ta hlaya hi fika na yona eka 22. Ni ta sungula ni yi hlaya haleno. Yi ri Jesus curse, curses a fig tree. Yi kahle mic ya mina? Yi kahle mic ya mina loko ni vulavula? Lava ti-mic va ku mi mi twa swin'wana nyana ni lunghiseleni yona ku yi fika kahle vanhwini president loko na va ni hlaya mina mara kolomo yi kahle kolomo yona yo xota swin'wana ma swi tiva ko va yini. So eka verse number 18 ma yi kombiseli ya kona ku fika aka 22 yi ri Jesus curses a fig tree early in the morning as Jesus was on his way back to the city. He was hungry. Seeing a fig tree by the road, he went up to it but found nothing on it except leaves. Then he said to it, May you never bear fruit again. Immediately the tree withered. When the disciple, when the disciples saw this, they were amazed. How did the fig tree wither so quickly? They asked. Jesus replied, Truly I tell you, if you have faith and do not doubt, Not only can you do what was done to the fig tree, but also you can say to this mountain, Go throw yourself in the sea, and it will be done. If you believe, you will receive whatever you ask for in. Sorry? If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Hi hlayeleni yona hi Xitsonga. Nimixo loko a vuyela emutini, a twa ndlala. Kutani a vona nkuwa kusuhi ni ndlela, a hambuka a ya eka wona, kambe a nga kumanga nchumu eka wona, loko ma nga ri matluka ntsena. Hiloko a ku eka murhi lowu, A ku nga ha kumeki mihandzu eka wena ni siku ni rin'we. Hi nomu lowu, wu wa wu oma. Loko vadyondzisiwa va va swi vona, va hlamula va ku, Xana nkuwa lowu wu omise hi yini hi ku hatlisa ke? Yesu a va hlamula a ku, Ndzi tiyisile ndzi ri ka n'wina, loko mi ri ni ku pfumela, mi nga kanakani, a mi nga endli leswi endliweke eka nkuwa lowu ntsena, kambe ni loko mi ku eka ntshava leyi, Suka u ya tihoxa elwandle, swi ta endleka. Naswona hinkwaswo leswi mi swi kombelaka hi ku khongela, loko mi pfumela, mi ta nyikiwa swona. A hi pfuleni Xikwembu xa hina mavoko. A hi fanele mahlweni hi khongela. Xikwembu hi pfuni hi kotisi, hi endli hi tintswalo. Rito ra wena ri hlayiwile ni lava ku hlawuteriwa hi vito ra Yesu. Amen. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Mi nga endleke ni le mbeteni na hambi ku mi ta xuma yini ku hosi ya mina yi ku ina. Amen. Ni lava ku dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge, Yesu U Lava Mihandzu Ya Yi kahle mic ya mina se. Yesu u lava mihandzu. Yesu u tsakisiwa hi mihandzu. Laha hi nga hlaya kona eka buku ya Matewu ku rhikhodiwa mhaka yin'wana ya matimba. Yesu Kreste loko va ri eku fambeni a vona nsinya wa nkuwa wu ri kule wu tlhumile nsinya lowu se yi ri Yesu a ri na ndlala se loko a ri na ndlala a hambuka a landza nsinya lowu a fika a rhendzeleka na nsinya wa nkuwa A lava makuwa hi ku yini? A twa ndlala. Loko a rhendzeleka na nsinya luwa wa kuwa, a kuma ku makuwa a nge le ku ma kumeni. A zama ku jika na nsinya luwa, a kuma ku makuwa a nge le ku ma kumeni. A zama ku nghena hansi ka nsinya a hlometela, a kuma ku a ku na makuwa. Ene rito ra Xikwembu ri ri, A ku nga ri nkarhi wa makuwa. Mara Yesu u lava makuwa. A ku nga ri nkarhi wa mihandzu. Mara Yesu u lava mihandzu. Yesu u lava mihandzu hambi ku ri na lockdown. Yesu u lava mihandzu hambi ku nga ri na lockdown. Tshama ni ya etindhawini ta vo Tshakhuma, mi nga va mi ti tiva loko mi ya a Louis Given yeleyo. Ku na ndhawu leyi ku nga na makete ku xavisiwaka mihandzu. Hi lero mihandzu leyi loko mi yi langusa yi mi tsakisa mi nge se za mi xava hi ku ya hi leswi yi nga pakisiwa swona. Se va yi teka van'wana i misinya leyi va nga yi byala makaya loko yi tswala va kha va yisa lahaya makete va ya xavisa va kota ku hanyisa mindyangu ya vona. Lava xavaka mihandzu liya loko va yi dya yi aka mimiri ya vona na vona. Se loko hi langusile mhaka leyi ya mihandzu leyi yi na nkoka ngopfu, kambe Hosi Xikwembu xi mi kombile ku aka makete wa ximoya ku ha nchumu ku empty. Eximoyeni, a makete ya ximoya a ku na mihandzu yi nga pakiwa, a ku na mihandzu yi nge le ku teni, ene mihandzu leyi yi fanele yi humesiwa hi hina tanihi kereke. Yesu a nga kumi mihandzu. Yi ri, A ku eka nkuwa lowu, a wu nga ha tswali mihandzu na siku na rin'we. Ene a ku nga vi na munhu evuton'wini a nga ta kuma mihandzu la ka wena. Yi ri, Nsinya lowu loko a wu rhukana wu oma ku sukusela etimitswini ku ya fika henhla. Vadyondzisiwa va ku, Swi endlisi ku yini? Yesu a ku, Swi endlisi ku yini ku wu hatla wu oma nsinya hi ku hatlisa? Yesu a ku, A swo helela kwalano ntsena. Loko u ri na mi ri na ripfumelo, mi nga ku eka nsinya lowu, kumbexani loko mi ri na ripfumelo, mi nga ku eka tshava, Famba tihoxa lwandle, yi ta mi yingisa yi ya yi ya tihoxa lwandle. Se mara mhaka yikulu Ku vulavuriwa hi mihandzu. Nsinya lowu nga rhukaniwa lowu a ku ri a wu yimela tiko ra Israyele kumbe Majuda lawa a ma nga ponisiwangi, a ma nga tivi Xikwembu. Se mina na n'wina hi na nkateko hi ku mina na n'wina hi ponisiwile. Mina na n'wina hi na Xikwembu. Se lexi nga sala i ku veka mihandzu hi tsakisa Xikwembu, ku va na mihandzu leyinene. U ri yini Johana Mukhuvuri loko a ta khuvula vanhu? U ri, Mina ni mi khuvula hi mati hi ku ya hi ku hundzuka ka n'wina. Mara a vula mhaka yin'wana a ku, Vekani mihandzu hi ku ya hi ku hundzuka ka n'wina. A swi heleli laha. Ku vekiwa mihandzu. Rito ra Xikwembu ri ku, Ni sweswi xihloka xi vekiwile etimitswini ta murhi wun'wana na wun'wana. Murhi lowu nga tswaliki mihandzu, ma swi tiva ku swi vule mihandzu leswi, wu ta tsemiwa wu hoxiwa entilweni. Se Yesu a ku yini ka John 15? Loko mi yi hlaya John chapter 15, a ku, Hi mina nsinya wa vhinya, se ku vula Yesu hi yexe. Murimi i Tata wa mina. N'wina mi marhavi, ku vuriwa kereke. Se a ku, Rhavi rin'wana na rin'wana leri nga vekiki mihandzu leyinene na ri tsema, ri ya hoxiwa entilweni lowu nga heriki, a hi ndzilo wa tihele lowu. A ku, Kambe rhavi leri vekaka mihandzu na ri khutulela, ra endliwa, ra theniwa, ri tswala mihandzu leyo tala. Oh, Mfundhisi Mashava, hi yona mhaka loko Mukreste a sungula ku veka mihandzu, u hlangana na swiyimo leswo tala. hlangana na na miringo leyo tala. Se lahaya a mi lan'wi, a mi tshiki swa Xikwembu, i nkarhi wa ku khutuleriwa. Loko hi hanya vutomi lebyi hi pfa hi khutuleriwa. Ku na kun'wanyani kusuhi na kereke a Gatanani, ku na xitandi xin'wana hi xi vitanaka i xitandi xa Mhantsongo. A xi ri na misinya yin'wana ya mimango, mara se misinya leyi a yi kuli ngopfu naswona a yi nga ha tswali mihandzu. Se va thola munhu a fika a yi tsemelela ingaku o yi valisa misinya liya, mativa yi wetetela ku sala ku ri timhandzi ntsena. Mara sweswi se yi hlukile, yi tlhuma, yi tswala madimangwa makulukumba lamo saseka, mara a swo endla ingaku yo kayiwa. Swiyimo swin'wana swo endla inge swi tala ku mi herisa, mo khutuleriwa. Ti-problem-e teto to mi khutulela, swiyimo sweswo swo mi khutulela, ku tikeriwa koloko ko mi khutulela. Leswi mi hlanganaka na swona swo mi phela ku mi tswala swinene. Ah! Mihandzu ya laveka, mara demo hi le ka mihandzu, ku na nkarhi wa ku khutuleriwa. Lowu a vulaku hi munhu nkarhi lowu wa ku chaperiwa, mara loko se mi vuya laya Ma tlhuma aximoyeni, ma languseka, matluka ma kona ma va green, ku tlhe ku va na mihandzu. Ni khongeleleni, nga chumayeli, ni te ni la ku dyondzisa. N'wina, ku na vanhu ve le ku ni khongelela ku dyondzisa. Hayi, na swi twa ku na matimba la, ni la ku dyondzisa. Se, twanani, Yesu yi ri, A nga kumangi makuwa loko ku nga ri matluka ntsena. Nsinya wu tlhumile wu na matluka mara mihandzu ku hava. Mi nga va naveli lavaya mi ku hava na yini na yini, a mi swi tivi leswi va hlanganaka na swona vuton'wini. Mi nga voni ku tlhuma ka matluka, mihandzu yi kona. Nsinya wu tlhumile wu green, mara Yesu loko a jikajika na wona ku ha nchumu. Mhaka yikulu i mihandzu. Mihandzu yi le ku lavekeni. Va byele kwalano ku mihandzu yi le ku lavekeni. Aleluya! Yesu Kreste a ku yini? Nsinya wu tiviwa hi muhandzu wa wona. Ku wa bava kumbe wa nandziha swi ta tiveka hi mihandzu. Swi ta vonaka hi mihandzu ya nsinya wolowo. A hi hlayeni buku leyiwani, Vagalatiya 5. Verse 22 to 23, Ku sapota mhaka leyi hi le ku yi dyondziseni haleno, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi vito ra Yesu. Amen. Ha nga ha twa swin'wana? Mhaka ya mihandzu. Eh, ma swi vona Yesu a ta a mi tshembile a fika a va disappointed hi ku kuma ku ri hana handzu na wun'we. Loko ma ha pfula Bibele, vatswari, loko mi kulisa vana, mi langutisela mihandzu leyinene henhla ka vona. Mi lava ku va vona va kula, va dyondza xikolo va heta, va kuma mintirho, va va na mindyangu ya kahle, va va na mali, swi va fambela kahle. A mi swi langutiseli sweswo? Ene Rito ra Xikwembu ri ri yini? Ri ri, Mi ta dya na mihandzu ya makhwiri ya n'wina. Mihandzu ya makhwiri ya n'wina i vana va n'wina lava tlhelaka va mi hlayisa evuton'wini. Ku komba ku mihandzu yi le ku lavekeni. Hi hlayeleni yona kumbe yi kumeni Vagalatiya chapter 5 verse 22 to 23. Moya i rirhandzu ni ku tsaka ni ku rhula ni ku leha mbilu ni vunene ni ku hanana ni ku tshembeka, ni musa, ni ku tikhoma. Ku hava nawu lowu lwaka ni leswo tano. Tlhela mi nyiketa futhi dyondzo yi nyiketi futhi u yi hlayi kahle ngo mihandzu yeleyo. Mihandzu leyi hi yi lavaka leyi hi dyondzisaka hi yona la hi leyi yi le ku hlayiweni laya a hi yingiseleni ku nga mihandzu ya moya. A hi tweni mihandzu leyi Yesu a yi lavaka. Kasi mihandzu ya moya i rirhandzu, ni ku tsaka, ni ku rhula, ni ku leha mbilu, ni vunene, ni ku hanana, ni ku tshembeka, ni musa, ni ku tikhoma. Ku hava nawu lowu lwaka Leyinene. Se mihandzu leyi i mihandzu ya moya. Se eka yona mihandzu leyi, hina loko hi ya hi veka mihandzu leyi nga hlayiwa lahaya, yi hundzuka mikateko ya le henhla, yi tlhela yi hundzuka mikateko ya le ndzeni ka hina, yi tlhela yi hundzuka mikateko ya le handle. Mikateko ya le ndzeni i rirhandzu. Mi fanele mi va na rirhandzu leri sukaka le ndzeni-ndzeni ka ku enta ka mbilu ya n'wina. Smile xa n'wina xi fanele xi fambelana na rirhandzu leri mi nga na rona le ndzeni, hi ku rirhandzu rero i mikateko ya le ndzeni. Mi yo katekisiwa, van'wana va hava. Kereke, rirhandzu leri n'wina mi nga na rona, van'wani va hava. Se mi na mikateko ya le ndzeni n'wina, ku nga rirhandzu leri nga le ndzeni ka n'wina. Ene yi ri Xikwembu i rirhandzu. Swi vula ku n'wina loko mi ri na rirhandzu endzeni ka n'wina, mi katekile hi ku mi na Xikwembu endzeni ka n'wina. Mi na Xikwembu endzeni ka n'wina, a mo va munhu njhe. Mikateko ya le ndzeni i ku tsaka. Ntsako lowu sukaka le ndzeni le, lowu tiyisaka na marhambu. La kahle mi fanele mi va chumayeli, zowu yi chumayele ngopfu la. Hi mahlo ma hina leswi hi swi vonaka na leswi nge le timbilwini ta hina. Se ntsako la ka hina i nkateko wa le ndzeni. Na ku rhula i nkateko wa le ndzeni, hi ku ku rhula swi suka le ndzeni ka n'wina. Mi nga va na swilo swa kahle evuton'wini, mara loko mi nga ri na ku rhula endzeni ka n'wina, a swi tsakisi ku dya KFC mara mi ri ku rileni, ku dya nyama ya ka Galitosi mara mi ri ku rileni, hi ku ya hi sweswi mi xavaxavaka mara mi ri ku rileni, mi tluriwa hi lava xavaka hi miroho na guxe mara va tsakile. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Ntsako wa moya i mikateko ya le ndzeni. Ku rhula i mikateko ya le ndzeni. Se i mihandzu leyi vekiwaka hi mina na n'wina. Mikateko ya le handle i mikateko ya ku fana na ku leha mbilu kumbe ku tiyisela. Wa yi va mikateko ya le handle, hi tiyisela vanhu van'wana lava mi swi vonaka ku lava a va tiyiseleki. Hi va tiyisela hi hanya na vona erixakeni, mara mi ku mi n'wi vona ku u na hasahasa loyi, mara mi ta n'wi yisa kwihi ku i n'wana mhana n'wina? Mi ta n'wi yisa kwihi ku i malume wa n'wina? Mi ta n'wi yisa kwihi ku i hahani wa n'wina? Se ku laveka na mikateko ya le handle. Se ku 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 leha mbilu i mikateko ya le handle, yi endla ku mi kota na ku hanya na lava mi nge le kusuhi na vona. Ah, ka kuma swin'wana kwala. Aleluya. Tintswalo i mikateko ya le handle, hi ku mi fanele mi komba vanhu van'wana tintswalo. A ni n'wina mi na tona already, mi komba van'wana tintswalo. Vunene i mikateko ya le handle, mi khoma van'wana hi vunene, mi va komba tintswalo, mi va khoma hi malwandla, i mikateko ya le handle. Mara ku na mikateko ya le henhla. Mikateko ya le henhla i ku tshembeka. Leyi se ya le henhla hi ku mi tshembekela Xikwembu, ivi Xikwembu xi mi tshemba, ivi vanhu va kota ku mi tshemba. Eyi, kumbe ni vulavule swilo swo enta ngopfu la. Leyi i mikateko ya le henhla. N'wina mi hanya vutomi bya ku tshembekela Xikwembu, hikuva Xikwembu xi tshembekile. Loko mi tshembekela Xikwembu, Xikwembu xi sungula ku mi tshemba. Loko xi mi tshemba, na vanhu se va mi tshemba. Ah, ya, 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 ya. Hi laha ku pfuxeleriwaka na mapfalo ma n'wina, mi byeriwa ku, E-e, sweswo u nga endli sweswo. E-e, sweswo u nga khomi sweswo. Sweswo mi control-iwa ku suka le henhla. Hi laha munhu loko a ta ta ku, Ni lava swo karhi, mi ku ni nyiki chance, na ha ta rhanga ni twa Xikwembu. I ku a ma ha ti control, mi control-iwa hi loyi a nga le henhla-henhla. Hina a hi nyikiwangi moya wa ku chava. Hina hi nyikiwe moya wa rirhandzu. Hi nyikiwe moya wa ku tikhoma. Haleluya! Hi nyikiwe moya wa matimba, moya lowu hi nga nyikiwa wona. Nkateko ya le henhla. Ayayayaya. Is to be meekness kumbe ku miyela leswi fambelanaka na ku titsongohata. Hi titsongohata mahlweni ka mani? Ka Xikwembu. Ku va mi ri munhu wo miyela mi ri hava huwa a swi vuli ku a mi tlharihanga. Mi na tona tinhlamulo ta ku va hlamula va famba va enerile, mara hantu wa n'wina lowu nge le ndzeni, hantu wa ku miyela, hantu wa ku ka mi nga rhasi na munhu, aleluya, hantu wa ku titsongohata, i hantu lowu sukaka le henhla, lowu tswariwaka hi lava va tirhelaka Xikwembu. Yesu a ku aka Nikodema, Nikodema, nyama yi tswala swa nyama, moya wu tswala swa moya. Se la, hina a ha ha ri enyameni, a ha ha tswali mihandzu ya nyama hina, hi humile khale hi ponisiwile, sweswi hi vulavula hi mihandzu ya moya. Ku laveka mihandzu ya moya. Ayayayayayayaya. Va byele vanhu ku he kume xin'wana la. Aleluya. Hosi a yi pfuni yi katekisa. Yesu u lava mihandzu. Yesu u lava yini kereke? Yesu u lava mihandzu. Mihandzu yi le ku lavekeni hi matimba lamakulukumba. A hi langutiseni. Mfundhisi Mashaba, loko no va Mukreste kwala kerekeni, mara mihandzu leyi mi chumayelaka hi yona mi nga yi tswali, ku ta humelela yini? Twana lexi nga ta humelela. Mo chayela nyana hansi nyana, ya ngweni nyana kolomonyana. Twana, loko mi nga tswali handu wa rirhandzu, wu ta siviwa hi rivengo, mi ta va munhu wa rivengo. Loko ku pfumaleka rirhandzu kumbe handu lowu, mi ta va munhu wa ku zondha vanhu hambi va nga mi endlelangi nchumu. Loko ku ri na munhu wo zondha, a zondha na nsati, a zondha na nuna, a zondha na mfundhisi wa yena, a zondha na maxaka, i munhu loyi a pfumalaka handu lowu vitaniwaka love. Loko mi pfumala handu lowu, wu ta siviwa kumbe ku replace-iwa hi vu-selfish. A selfishness is a person who think only for oneself. Mi ta va n'ane kumbe munhu wa ku tilavela swa yena ntsena kumbe mi, mi, mi hleketa hi n'wina ntsena hi ku mi hava rirhandzu. Loko ku ri hava handu wa rirhandzu, swi ta siviwa hi jelasi. Jelasi loko yi ta, yi kuma endzeni ka n'wina ku ri empty, ku ri hava handu wa rirhandzu. Se jelasi yi vhe yi ku, Aha, hi le kaya, na sofa ri kona ra mukedari wa le Libanon endzeni ka mbilu ya yena. Ha, jelasi yi vhe yi ku pfapfa. Jelasi ya kona, mi ta famba na tin'anga mi fambela vana va mhani luya ku va nga humeleli hi ku jelasi se yi nghenile. Rito ra Xikwembu ri ri aka Kayini. ka yini? Vona, xidyoho se xa gongondza. Hi ndlela yin'wana a byeriwa ku u nga xi pfuleli nyangwa a ku gongondza xidyoho xi xa ku dlaya. Hikwalaho ka yini? Ka jelasi. A jelazela Abele. A za a dlaya n'wana papa yena. Hi mhaka ya ku loko loyi a khongela Abele, swikhongelo swa yena swa fika ka Xikwembu, swa yena swo hangalaka kwala swi nga fiki, se a dlaya makwerhu. Se loko mi ri hava rirhandzu, ri ta siviwa hi jealous, ri siviwa hi vuselfish, mi ti lavela swa n'wina ntsena, ri siviwa hi rivengo. Mi zondha vanhu. A ni vuli rivengo ra homu la. A hi nyama leyi ni vulavulaka hi, ni vulavula rivengo leriya ro zondha. Loko hi pfumala hantu wa joy kumbe wa ku tsaka, sweswo swi ta siviwa hi ku va mi tshama mi kwatile. Mara hi nga swi tivi ku mi kwatela yini, kasi ku xota hantu. Loko mi ri hava hantu lowu wa ku tsaka, wu ta siviwa hi hantu wa ku rila. Mi ta tshama mi ri ku rileni entirhweni ka n'wina. Mihloti yi ta huma na loko mi ri xikarhi ka vanhu, mi nga ha yi twi yi voniwa hi vanhu. Ku xota hantu wa ku tsaka. Loko ku xota hantu lowu, depression ya nghena, ku ta nghena ntshikelelo. Loko ntsako wu nga ri kona, ntshikelelo wa nghena. Mi tshikeleleka, switirese swi ku vuyavuyani, mi tsandzeka no ololoxa nhamu, ku pfumaleka joy. For the joy of the Lord is our strength. Ntsako lowu humaka aka Xikwembu i ntamu wa hina, swa hi tiyisa. Ntsako lowu humaka aka Xikwembu, hayi vanhwini, wu huma le ka Xikwembu. I hantu. Loko mi ri hava ntsako, swi ta siviwa hi self-pity. Mi ta va munhu wa ku tiputaputa hinkwako la mi fambaka kona. Loko mi famba ma tiphija ne le vanhwini, mi twa inge vanhu va tiva problem ya n'wina. A mi tsakanga. Hi laha mi hlanganaka na munhu eh, leswiya va mi nga swi twa swa ku yini a hi swona, swona hi leswi, mi ta ni heta tiko ra ka Mlingisi na. Hi vhe swi vona ku ku xota hangu a va tsakangi la. A mi va koloti nchumu vanhu va ka Mlingisi n'wina. A swi zi swi lava ku mi famba mi ku mi vula he yinini ho swi tshikeleni Xikwembu. Leswi nga riki swa hina i swa Xikwembu. Tinhlavutelo i ta hina na vana va hina na vatukulu. Tinhlavutelo hi leswi hi swi twisisaka. Leswi hi nga swi twisisiki a swi le ka levhele ya hina, i swa Xikwembu. Lavo apulaya mintirho ku na kun'wana ku tsariwaka for office use only. A wu fili laya. Swa office na loko hi ku hi hanya ku na portion ya office ya va le tilweni a yi lavi hina va tilo va ta complete tilo ri ta ku hetisela a swi lavi wena swin'wana a hi ngo mihandzu ya laveka a hi ngo mihandzu ya laveka aleluya loko ku xota hangu wa peace wa ku rhula ku chava ka nghena munhu loyi a nga ri ku na ku rhula kereke u tshama a chuhile loko a tapa a siyi foni kaya Wa jika hi movha a kala ku nghena bus stop a tsutsuma a vuya na foni leyi a nga yi siya kaya. Nsati a nga ta sala a yi khoma a vona swin'wana hi ku a ku na ku rhula vukatini lebyi. chava ka nghena mi hanya mi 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 ri ku chuhweni loko mi fika ka mi twa nuna a fona kumbe nsati ma yingisela ku u vulavula na vamani a ku vulavuriwi hi mina sweswi na ha ku swi endlaka mara swi tiviwa hi n'wina mi ri n'wexe yini lavo homboloka va tsutsuma hambiloko va nga hlongorisiwangi hi munhu. Ya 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 se ku chava ka nghena loko ku ri hava handu wa ku tiyisela naswona loko handu wa ku tiyisela wu nga ri kona ku vilela swa nghena amukeli mi tiva na tipala ta yindlu ku ti nga ha ta ta rhandza ku va ya n'wina hi ku na vusiku mi hlayela yin'we yindlu mi hlayela tipalelo ku tika hi ku vurhongo a byi khomi ku xota handu wa ku tiyisela ku vilela swa nghena why ku nghena ku vilela swi replace laha ku fanele ku ri na handu wa ku leha mbilu se ku kumeka ku munhu loyi u na ximbilwani a nga hlweli ku kwata a nga hlweli ku khunguvanyeka vo baba loko a ho va na ximbilwani mindyangu leyi hi nga na yona a hi fanele ha ha ri na yona hi yo lehisa mbilu hi mhaka ya ku va mhani loko mi kwatini mi vhe mi humesa leswi mi nga na swona kwalano a mi vekekeli mo vhe mi sungula ku boxetela mi boxetela ene lowa n'wanuna u na khompyuta yin'wana wa rhikhoda swilo a ka rhikhoda siku a nga ta vulavula papa luya u ya mi tsundzuxa na swa 10 years back leswi n'wana u yivele ku siku ro karhi wa swi tiva ku tshama vula lexi na lexi na lexi na lexi na lexi ha mina se ni nge he tiyiseki se ni karhele Ah, ya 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 va byele vona a hi tikhomeni va mhani mi ngo ku laveka handu vo mhani loko ku rhula ku nga ri kona ku tshama ku ri na kwetlembetano na laha ku fanele ku nga ri na kwetlembetano ku va na ti-conflict laha ku fanele ku nga ri na ti-conflict ndhawu yin'wana na yin'wana leyi mi nghenaka ku fanele ku va na tension ku fanele ku tumbuluka tihuwa leti a ti nga ri kona haye ku xota hangu wa ku tiyisela ka tiyiseriwa na vutomi lebyi a hi ngo ka tiyiseriwa na vutomi lebyi halleluya loko mi xota hangu wa tintswalo mi ya va munhu wa vuhaxi ma n'wi tiva munhu loyi a nga haxi a nga xaveleli o vulavula loko nyimpfu yi ta yi ku yi khwita hi nenge lowu wa yi langusa ya hatla hi le kule u langusa lowa kahle ma ta wu languselwa yini wu ta ku biweni se yi ta famba yi le kule ku biwa na woluwa a wu ri kahle ku wu fana na luwa un'wana munhu loyi u haxi ka leswi a swi endlaka u khoma vana va yena ku vava u khoma nuna ku vava u khoma nsati ku vava u khoma timembara leti a khongelaka na tona ku vava haye ku xota hambi wa tintswalo ku hava hambi lowu a ku na hambi wa tintswalo se munhu loyi u haxi ene hambi lowu loko wu nga ri kona mi ta va munhu wa cruel mi ta va munhu wa tihanyi hinkwaswo leswi endliwaka tihanyi ti fanele ti vonaka ta va munhu wa tihanyi loko mi ri hava hambi amen hosi a yi pfuni yi katekisa loko mi ri hava hambi lowu wa tintswalo hayi swi ta tika swinene hangu wa vunene goodness. va munhu mi kwa kerekeni mara mi kuma ku a wu kona hambi lowu mi ta va munhu loyi a nga na vubihi hinkwabyo. Hi lero mi ya hanya vutomi bya le Sodoma mara mi ri ndlwini ya Xikwembu. Hi lero vubihi hinkwabyo byi kona, xidyoho na ku lulama a mi ma swi katsi i xi xin'we a mi vaviwi. Nkarhi wun'wana loko ni famba hi movha a ni na pfa ni chayisa hi na madyambu la wa pfa u kuma mfana na nhwanyana va yimile kun'wanyana mi ta vona wa nhwanyana hi ya talaka ku titumbeta wa n'wanuna a nga tali ku titumbeta se loko lowa nhwanyana a jika a titumbeta ku tivoni ta movha ti nga n'wi thochi amoyeni wa mina na tsaka ni ku ya ripfalo ra yena ra ha hanya wun'wana wo dlaya ku hi ku ku hi ta mfundhisi. Loko u tumbela swi komba ku mapfalo ma ha ri kona ku komba ku leswi ni nge le ku swi endleni nkarhi a wu se fika se u boheka ku tumbela. Un'wana wa vona i movha wa mufundhisi mara a tsandzeka no tumbela nyana. Ivi ni ku vona kambirhi kanharhu u yimayimile siku rin'wana u ta u ta kombela ku ni ku catisa a wo ntshikeleta. Mara loko u hanyiwe ni tumbela ni nga ku vonangi, ho u ta catisa ka leswi leswi va kahle. Vutomi byi ya mahlweni a ni a wu ni xixima. Na vakulukumba va kereke wa va vona hi lava u tsandzeka no jika nyama u ku inya we hayi u u u u ku esana u ku bohanini la ivi echi va hita ivi u sala u humelela ha ha se ni hanyile a ni ta ba ku bohana hi le vuton'wini phela mara sweswo swi swa kona a ku hloniphiwi na vatswari swi endleriwa kwala mahlweni ka vona ku va ta vulavula yini a wu a wu le ku vuleni kahle ku xota hanya hetani mfundhisi Mashaka ku xota yini ku xota hambi wa kunene vubihi bya kona se bya tlakuka naswona hansi lowu wa kunene loko u nga ri kona mi ta va munhu wa xipinci mi tlhela mi va munhu wa greed. Munhu wa stingy i munhu lowa ku a nga humesi nchumu hi lero swa bola swakudya swi filingeti hi mikumba ku ri na vana laha ka makhelwani va ri hava vatswari va ri hava swakudya ku huma na swivungu swi ku nyama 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 xota hamu va langiseni kwalano munhu loko mi swi vonisa sweswo a va tihetisi ku hava hambi ene nakambe mi ta va munhu wa makolo mi lava swilo swi va swa n'wina hinkwaswo ayayayaya hi loko ku xota hantu nakambe loko ku xota hantu wa ku tshembeka faithfulness mi ta va munhu wa careless A ni na mhaka na nchumu. Swa famba kerekeni, a swi ni khumbi. A swi fambi kerekeni, a swi ni khumbi. Ku xota hanya. Swa famba kaya, a swi ni khumbi. A swi fambi kaya, a swi ni khumbi. Hi lero a mi khumbiwi hi nchumu. Mi va munhu wa ku pfumala vurhon'wana na rixaladza ka ku endla swilo. Mara loko hi ri na hantu lowu wa ku tshembeka, hi endla swilo hi vurhon'wana na rixaladza. Se hantu lowu wa laveka hi ku loko wu nga ri kona hi ta va disloyal. Hi ta va vanhu vo ka hi nga tshembekanga. Ma vona loko mo mi ta vuya na xiwitsi mi ku mi endle kun'wana a nga mi langi dorobeni ivi mi nga vuyi na xona mi hundzuka munhu wo ka mi nga tshembekanga mahlweni ka n'wana. Na siku mi nga ta ku sala ni ta ku vuya na xiwitsi oko lexiya mi nga vuya ni ku na xona lexiya xa siku leriya a ku hava xiwitsi xi nga ta vuya le a ma ha tshembekanga. Kereke ya Hosi, a hi tshembekeni loko hi ri kusuhi na kereke. Na loko hi ri kule na kereke, a hi hanyeni vutomi bya ku tshembeka emahlweni ka Xikwembu. Ni nga vona mavoko. Aleluya. Hetani mfundhisi Mashaka ta yi khongela. Va yi pfuni mihandzu ku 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 famba yini laha. Aleluya. Ene loko mi nga tshembekangi, vanhu ve nge swi koti ku rilaya aka n'wina kumbe ku tiseketela hi n'wina. I mani a nga tiseketelaka hi tsandza ku va u vona ku muhluwile? A swi vona ku loko no titshega lahaya ni ya ku weni. Mara loko mi ri munhu wo tshembeka, loko mi ri papa wa ndyangu mi tshembekela nsati wa n'wina, nsati na vana va titshega hi n'wina. Loko mi ri mhani wo tshembeka, nuna wa n'wina u titshega hi n'wina. Loko hi hi hanya vutomi bya ku tshembeka, he hi kumi xo tikhigetela hi xona, hi kumi xo titshega hi xona. Na mina tanihi murhangeri wa n'wina, mi fanele mi hanya vutomi byo tenga lebyi nga ta ka byi nga mi nyumisi evanhwini, ku mi kota ku titshega ku hi mufundhisi wa n'wina. Va ka hina, ku hanyela Xikwembu a swi olovi, ku laveka mihandzu. Ene Yesu u yi lava hambi ku nga ri nkarhi wa yona. A jikajika na kuwa. A zama ku hlomela, a zama ku phendla matluka, a kuma ku ku hava. A rhuka na nsinya luwa wu do omela kwalano. A swi n'wi kwatisile hi ku a ri na ndlala ene a lava mihandzu. Ayayaya. Se loko ku xota handu wa ku miyela, mi ta va munhu loyi a nga judgmental. Munhu wa ku tshamela ra ku avanyisa van'wana. Xota handu. Loko mi ri hava handu wa ku va munhu wo miyela, ku ya tumbuluka pride endzeni ka n'wina, mi ya va munhu wa ku tikurisa, mi ya va munhu wa makatla. Ku xota handu lowa ku miyela, to be meekness. And pride is very dangerous. Nebukadnetsa, loko ku makiwa ntsindza wa Babilona, u ri, Hi mina ni nga maka palamende leyi. I matimba ma mina. A ku ri pride, ku ti, ku tsandzeka ku titsongohata emahlweni ka Xikwembu. Ku huma voyisi hi le matilweni, yi ku, Nebukadnetsa, u tikurise ngopfu. Se leswi u nga swi endla la namuntlha, ni ta ku ba u dya byanyi 7 years. A chichiwa xitulwini xa vuhosi, a ya famba hi matsolo na mavoko, a huma a ya dya byanyi na swifuwo. 7 years. Loko yi hela, Xikwembu xi susa miehleketo ya vuharhi. A vuyelela, a ku, Mina Nebukadnetsar mina, se na swi tiva ku Xikwembu i xin'we ntsena lexi nga le matilweni. A na ha nge ku tikurisa. Ni ta gandzela xona ntsena, ni tirhela xona ntsena. Heroda u vulavula hi voice ya pride, a beriwa mavoko hi vanhu va ku leyi i voice ya Xikwembu, kasi a ku ri hava Xikwembu ndzeni, a vulavula hi ku tikurisa. Xikwembu xi rhumela ntsumi yi ba Heroda a dyiwa hi swivungu. Vanhu va langutisile, swi n'wi momela miri hinkwawo, swi dya a sala a ri marhambu, swi kutsa na marhambu ma wela ni le hansi, swi endle nge marhambu ma khale, swi dya swi heta swivungu, swi suka swi nonile hi nyama ya Heroda. Hi leswi a nga fisa swona Heroda hi pride. Uziya a ri na matimba. Ya ku fuma a hloniphiwa hi vanhu. Ku suka kona a ya nghena ne le kerekeni a sungula na ku tirha mintirho ya le kerekeni. Mara vaprista va ku, A hi ntirho wa wena wa ku hisa magandzelo, i wa hina. A ku, Ha na hisa hi ku ni na matimba. A biwa hi nhlokonho a ze a fa hi vuvabyi bya yini. Ivi Isaya a nghena a ku yini? Hi ku fa. A wu susile. Ni vone Xikwembu. Van'wana va ta sala va vona Xikwembu hi wena. Wena u fike u nga xi vonangi. Swi nga humeleli ehenhla ka hina. A hi vekeni mihandzu. Ni vona mavoko ya vanhu va kereke. Mihandzu yi le. Compliment time yi le ku lavekeni. Mo ni mi nyika vhese leyin'wana a yi nga kuli hi kota ku famba Xikwembu xi na xi katekisa. Varhoma 8 hambi ku nga ku yona leyi nga va ku yona na yo tala miehleketweni. Verse 11 loko mi hi hlayela yona yi ri Kutani loko moya wa Xikwembu lexi nga pfuxa Yesu ya exikarhi ka vafi, hi yona twanana yo hetelela leyi kereke ya hosi ni famba amen swi swi ta twa hi va lava helela ho hlayanyana hi mayini yo ta yi vhese ku no no mi bazela hi yona mi mi vanhu vo yingisela kahle n'wi ma fika ku bazeleni. Kutani loko moya wa Xikwembu lexi nga pfuxa Yesu exikarhi ka vafi wu akila eka n'wina, yena loyi a pfuxeke Kreste exikarhi ka vafi, u ta hanyisa miri wa n'wina wa ku fa hi moya wa yena lowu akeke eka n'wina. Hikwalaho, vamakwerhu, ha boheka ku ka hi nga hanyi hi ku yingisa ntumbuluko wa laha misaveni. Loko mi hanya hi ku yingisa ntumbuluko wa n'wina, mi ta fa, kambe loko mi dlaya mikhuva leyo biha ya miri ya matimba ya moya, mi ta hanya. A ni lava ku va fika lahaya ka ku loko hi pfumelela moya wa Xikwembu ku wu dlaya mikhuva leyi hi nga na yona, hi ta hanya. Why ni mi bazela hi vhese leyi? Ha swi lava ku veka mihandzu ya hinkwayo ku ni yi dyondzisa laha, mara lexi hi tsangisaku i mikhuva, mikhuva. I yini lexi hi tsanisaka mikhuva? Ni tala ku swi vula laha mo ni swi pfuxeta ku swi nghenelela swinene. Hi loyi munhu mikhuva phela yi sivelaka mihandzu yi va kona. U feriwe hi nuna, u byeriwa ku tshama ndlwini 2 years u nga humi u nga fambafambi. Loko ku ri ku wa tirha munhu loyi a nge heleriwi hi ntirho ma ha n'wi vekeli 22 years hinkwayo. Hambi ku ri munhu wa xinuna swa fana. U loveriwe hi nsati wa wena wa tshama 22 years u nga fambafambi swa yila. I mikhuva leyi se yi nga ngheni le kerekeni mara mi va mi ku mi leteriwa hi xikhegana lexi nga tiviki na Jesu. Ivi mi rhurhumela ku hi ta tshama ndlwini. I rhuto he. I khampani ya ka mani yi nga ta yimela n'wina 2 years hinkwayo? Mi ku a na ha rila nsati kumbe a na ha rila nuna. I mikhuva. Siku rin'wana ni ye ku lahleni kun'wana a va ni kombele ku ni ya lahla n'wana ni vulavula hi mikhuva no pfala sweswi. Loko ni tirha, ve ri, Mufundhisi, pfanani mi humenyana la, mi ya mi ya yima le kule, hi ta mi vitana mi vuya. I Xikwembu John. Loko ni swi langusa ni kuma ku ku hava na xin'we xi nga chavelela laha vhikini lahaya, hi mina ni ku ni yima-yima, ni ku kwi, a ni yi helo la. A ni suki. Ni lava ku tirha ntirho lowu wu za wu fika makumu. Loko ku ri ku a ku ri na malahlelo man'wana n'we mi ma tivaka, mina a mi fanele mi nga ni vitanangi. Ivi mi yima. Va swi vona ku ni serious. Va ku, Yanani mahlweni ivi ni tirha ni heta. Ni ku, Vonani, munyama na ku vonakala a swi hlangani. Loko ku ri ku na mikhuva leyi mi fanelaka mi yi endla, mi nga ni vitani. Swi endleni n'wina hi ndyangu, mina mi nga ni nghenisi. Ku humelela un'wana ni komberiwa siku rin'wanyana ku ni ya ku pfuneni. Ni fika ni khoma xikhongelo. Loko se ni ya hi ya ku lahleni, hi fika mandlwavini, xikhegula xi ri, Mufundhisi, hi xin'wana lexi. Humaninyana na vavanuna, sukaninyana mi ya le kule. Hi ta mi vitana. Ni ku, Kusuka mani? Se ni na experience, a ni yi tshama ni ala. Se na bomba, ni ku, Kusuka mani? A ni yi helo la. Mi ni vitani ku ni ta ku lahleni ka n'wana loyi. A ni suki. Va swi vona ku ni serious, va ku yanani mahlweni ni tirha ni heta. Ni ku, va ka hina munyama na ku vonakala a swi hlangani. Ni kombela ku loko ku ri ku na migilogilo ya n'wina mi yi endlaka, mi nga ni vitani. Mikhuva leyi hi yona yi hi sivelaka. Hi kule hi byeriwe ku loko endlwini ya muvabyi a ku ngheni munhu loyi a nga teka na ku tekiwa, hi ni ndlwini musa ni nge ngheni hi ku A ku ngheni munhu loyi ku vabya mara muvabyi loyi u fikela mavokweni ya tinese na madokodela leti nga teka na ku tekiwa. Hambi munhu a ta a vabya a nghena na le ka xirhumani lexiya xa le va xi vitana ICU lexiya ku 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 nghena dokodela ntsena dokodela leri nghenaka ri ya kambela muvabyi ri hamukile. Tinese leti ti khomakhomaka xigulana tona a ti tekani na ku tekiwaka ke a ti tekani na ku tekiwa se why mina makwerhu le ku vabyeni laha ve ri ni nga ngheni ku ni na munhu mikhuva hi yona yi sivelaka ku mihandzu ya ni dyondzisa hi yona yi vonaka ku beburiwe xin'wanana lahaya va ku nga ngheni xikavana xi sewa xi ta vabya xin'wanana hi ku tekile ku tekiwa mara n'wana yoluya u fikeli mavokweni ya nese leyi nga na munhu ni vula siku ro sungula loko xi beburiwa xi fikeli mavokweni ya dokodela leri nga teka va languseni kwala kasi milawulawu ya n'wina mi yi veka veka njhani a yin'wana milawu yi lava ku amendiwa famba mi nga yi lunghisa hi swona swin'wana kereke ya hosi loko mi pfula miehleketo mi kota ku vona swin'wana ku kereke ya swi lava ku veka mihandzu mara mikhuva ya tiko yi nghenile le kerekeni va ku tana mi ta pfula liji mufundhisi va rhanga vona hi vomafo va ya chela mabyalwa na mafole va phahla va heta wena u ta na xitibelani xa wena u khomi scripture swifundhisa swa masiku lawa hi heti khale hina hi heti khale u to loko u fika kwalaya wa ku yesu maka hina ta rahele e jakoba la endleleni ya ku ya efrata vanhu vulavula ngopfu a va famba hi ya pfula ribye he wo vona nenge wu ku godi kasi wu wele ka xigojani lexi nga na mutlomboti wo vona sokisi na ntangu se ku huma na byalwa se a ni va rhangini loko munhu a za a mi rhangela mi ma ha ri hava tivi rhangile mikhuva hi loyi munhu u loveriwile va ku mhani mfundhisi a nga ngheni laha ndlwini hi mhaka ya ku a nge se feriwa mi lava ku fa mani membara ya yena mhani mavasa yi famberiwile hi nuna mhani loyi wa ta ka swikhongelo swa vomune wa nghenelela U loveriwile, swikhemikhali swi pfala nyangwa, swi ri mhani mfundhisi a nga ngheni hi ku nuna wa yena a nge se va lava ku fa mani. Va vutisile kwala munhu lava ku fa mani ku mhani mfundhisi a kota ku nghena. Phela laha swikhemikhali swi ri mfundhisi a ku nsati wa yena a ta famba a chavelela tinoni. Mfungho a hi naveleleni vafundhisi va hina swa kahle va ka hina. Mi ta n'wi kuma ku mfundhisi loyi wo faneriwa hi khadi. A hi navelelaneni swa kahle. A ni Yesu hi feli xihambanweni se ha feriwa hi swin'wana. Va byele vana ngo ha nghena hi ku hi feriwile hi Yesu a xihambanweni. A swi dumile atikweni ku thwini a ri lahli thwini. A hi lahlangi thwini hina vanhu. Van'wana va endle va nga ri kona. A ku na un'wana a nga tshama a famberiwa hi thwini kwala ka Munyikisi. Ivi kereke ya hina yi ya yi ya khoma na thwini hi ri vitana hikuva a wu ri kona nkosini. Thwini liya ni le mandlwalini swi tshamiseka swi kahle. A ri kona thwini kwala xikarhi ka hina hi leriya sikamini va ta kona. Tana na ri hi lava sesi Maria a va ri twin na un'wana na mina ni twin na un'wanyana se twin ra mina i munhu wa xisati. Se na lava va ri twin na un'wanyana loko twin ra vona ri famba va tshikeleriwe ngopfu na va tlhe va tumbeleriwa ku va nga byeriwi hi ku fambi twin. Se hi ku vona social media ku ya va swi vona ka Facebook ma tumbelile mhani loyi hi ku vona Xikwembu loko hi vulavula na yena a hatla a hi twa loko a nga hi twanga hi fanele hi nga n'wi kotanga se hi ku a ri na moya wa Xikwembu mimoya yi hatla yi connecta hi yo loyi u swi vonile ku lahliwa ka twin ra yena swi tshamiseka kona ku saseka. A swi tshama swi humelela kwihi ka minisi twin la ka twin mara full gospel yi fika yi tshova mikhuva. Hi famba na Xikwembu la kerekeni. Amen. Yes. Ni ngo hi famba na Xikwembu la. Amen. Ku na Xikwembu la ka full gospel. A hi katsakatsi. A hi endli swilo hi endla ku rhandziwa hi vanhu mara hi nga ri ku endleni ka swona. Hi endla leswi tilo ri lavaka swona. Tilo a ri vuyeriwi. Vanhu a va hi zodi mara hi ku hi endla swona leswi tsakisaka Xikwembu. A swi tele malembe ka hina. Mihandzu ya laveka. Ko va nkarhi wa mina nkarhi lowu taka ni nyikeni hi 12. Loko ni dyondzisa ni dyondzisa loko ni langusa na nkarhi a ni swi lavi ku mi tshikelela ivi sonta lowu taka mi nga ha vuyi a yi humi because a yi phumi kasi mi kuma ku na wa mina wu wekiwa laha mara loko no yima hi 12 mina 1 hour ya ku tirha swilo swa mina swi vula ku loko yi ku 1 hi a huma hi famba. Lava ya ya khongela ku Xikwembu hi titwini ta mihandzu ku wena u lava mihandzu ni pfuni ni veka mihandzu dyambu ri nge se pela. Mihandzu liya ya laveka. A hi khongeleni mahlweni ka Xikwembu ka hina vana eka vona. Xikwembu